Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Ӑна 1994 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна ахальтен йышӑнман. Чылай ҫӗршывра ҫемье хаклӑхӗ чакса пынине палӑртмалла. Уйрӑлакансен шучӗ вара ӳссех пырать. Нумай ҫамрӑк 30 ҫултан иртмесӗр те ҫемье ҫавӑрма васкамасть. Ҫавна май аталаннӑ ҫӗршывсенче ҫын шучӗ чакса пырать. Ҫемье кунӗн тӗп тӗллевӗ халӑха ҫак ҫивӗч ыйтусем ҫине тимлӗх уйӑрттарасси. Ҫирӗп ҫемье, ҫирӗп ҫӗршыв. Ҫак каларӑш халӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пуриншӗн те уҫӑ тӗнчере ирӗклӗхе хӑнӑхса пыракан халӑх ҫемье пурнӑҫ тӗрекӗ пулнине шел пулин те манса пырать. Ҫавӑнпа та чылай ҫӗршывра ҫак ҫитменлӗхе хирӗҫ патшалӑх шайӗнче кӗрешме пуҫланӑ. Нумай чух укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманни те ҫемье тӑнӑҫлӑхӗнче палӑрать. Ҫакна шута илсе пирӗн ҫӗршывра ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе чылай программа йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ уявсем йӗркелесе ҫамрӑксене кил ӑшшине хакласа пурӑнмаллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫак пысӑк тивӗҫе чыслӑн упраса ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартакансене чыслаҫҫӗ. Чӑваш Енре ун пеккисем сахал мар. Шупашкарта пурӑнакан Георгий Савиновпа Антонина Янаслова 75-мӗш ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем. Тӑвай районӗнчи Аввакумовсен ҫемйипе вара паян видео урлӑ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫыхӑнмалла. Хисеплӗ мӑшӑр 72 ҫул пӗрле пурӑнать. Дмитрий Иванович вӑрҫӑ ветеранӗ. Унӑн мӑшӑрӗ Екатерина Яковлевна тылра ӗҫленӗ. Ырӑ тӗслӗх кӑтартакансен йышӗнче нумай ачаллӑ ҫемье те чылай. Вӗсен хушшинче тӑлӑхсене усрава илекенсем те пур. Елчӗк районӗнче пурӑнакан Петрпа Галина Александровсем, сӑмахран, тӑван тӗпренчӗкӗсемпе танах усрава илнӗ сакӑр ачана телей парнеленӗ. Алӑра пилӗк пӳрне тенӗ. Пиллӗксӗр те пӗр пек пулмалла тенӗ. Халӗ вӗсем саккӑрӑн те пурте пӗр пек тунӑ. Пӗр-пӗрне кӳрентермелле мар. Эс ун пек те, эп кун пек теттермен. Пӗрне те обижать тутармастпӑр. Пурте пӗр пек. Тете, шӑллӑм, йӑмӑк пурте пӗр пек. Каланӑ пурте пӗр пек пурӑнмалла. Пӗрне те, пӗрне те уйӑрмастпӑр. Ҫимелли те, тӑхӑнтартмалли те, пӗрне те хамӑр кӗрсе те, нихӑшне те уйрӑм усрамастпӑр эпир. Чылай ҫул килӗшӳре пурӑнакан мӑшӑрсем пурнӑҫра темле йывӑрлӑх та пулма пултарнине калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яланах пӗр-пӗрне ӑнланса ҫемьене упраса хӑварма тӑрӑшмалла теҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи 50 ҫул ытла пӗрле пурӑнакан Бадановсем те юратупа хисепре туптанӑ ҫемье ачасен тӑнӑҫлӑхӗн ҫирӗп никӗсӗ пулнине калать. Пӗрне-пӗри килӗштерни те, пӗрне-пӗри хисеплени вот ку питӗ вӑйлӑ япала обязательно. Пӗрне-пӗри уже эп халь те калатӑп Валентина, Валентина эп теп сана те тепӗр ҫул теп вунҫиччӗре пуласшӑн теп сана тепӗр калап, манарӑм пулса тепӗр ытап тет, ытап теп, потому что сана юратап. Ну капла уже кунта куҫҫульте тула пуҫларӗ вообще. Эп ӑна питӗ юрататӑп. Вот турра тав мана ҫавӑн пек арӑм панӑшӑн. Халӑха ҫакӑн пек пархатарлӑ тӗслӗх кӑтартакан ҫемьесен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырасса шанас килет. Вара пирӗн ҫӗршыв та яланах тӗнчере чи вӑйли пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.